So then let's jump into the topic shooting. Yeah, shooting, how to bring basic skills into action. Why I named this, because I can do everything with this. So this is my short overview, what I want to tell you. We can continue, we will see afterwards. So in the end should be also some time for discussion. And maybe it's also important for you to know that I think working with some model, working with some how to teach could be good. So we keep it with basics, but I'm also always fine if you ask me something during the presentation. Okay. Chciałbym pokazać w tej prezentacji, w jaki sposób podstawowe umiejętności wykorzystywać w działaniu. Chciałbym pokazać troszkę o modelu, jak pracować z modelami i generalnie moja prezentacja będzie dotyczyła podstaw. Oczywiście liczę na Państwa pytania, wtedy będziemy mogli omówić obszary, które szczególnie Państwa interesują. So then let's jump into experience as a PBA woman coach. So this is always, I think, really nice if you jump into a new team and a new team. So there are always a different approach, different adjustments, alignments. So this means how, yeah, the Polish woman used to train or used to choose in these specific topics. Najpierw chciałbym opowiedzieć o swoim doświadczeniu jako trener kobiet w Polskim Stowarzyszeniu Biathlonu i jako właśnie nowy trener poznaję nowy zespół, musimy się dotrzeć, zapoznać, też warto zawsze zaobserwować, w jaki sposób polskie zawodniczki do tej pory trenowały. So and what was new for me in general was in the end, so relationship between coach and athlete. And I will talk later about this topic, but it was like this. So the coach in general was always ranked higher and said, you have to do it like this. So this is what my experience. Z mojego doświadczenia wynika, że dużą różnicę dostrzegłem w relacji pomiędzy trenerem a zawodniczką, gdzie dostrzegłem, że pozycja trenera jest tutaj bardzo wysoka i trener wychodzi z takiej pozycji nakazującej, że musisz robić tak czy inaczej. Potem jeszcze o tym będę mówić. So we will see this later. So I think this is important if we start, but also if the athletes gets more experience, they need also some freedom. This is kind of the process. Also, experienced athlete has to go or need to go, and also this should be more same. But I will talk later about this. Później będę o tym mówił bardziej szczegółowo. Chciałbym tylko powiedzieć, że oczywiście to jest proces i wiadomo, że na początku ta pozycja trenera jest bardzo ważna. Z czasem zawodnik musi mieć więcej swobody. Potem omówię to bardziej szczegółowo. Yeah, and what was really new compared to the big nations, so we are used to train. We are used to train shooting every day, so doing some combo session beginning, and therefore, so the condition or the arenas, they're quite less. And if I compare with my group, so no one is no one right now is able to do a roller combo, which is our main part at home, when we are at home, and this is for sure not the good not the good thing in general. Moja taka duża obserwacja, ważna obserwacja, że pewna nowość to taka, że zawodniczki nie są w stanie wykonywać tych sesji combo i to było moje wcześniejsze doświadczenie jako trenera, że wykorzystywaliśmy ten sposób trenowania dużo i tutaj na pewno to, że zawodniczki nie są w stanie tego wykonać, jest jakimś tam no nie najlepszym obrotem, ale oczywiście będziemy nad tym pracować, żeby to zmienić.
So this means we have to do different things for training, and especially with shooting, this means a lot of dry fire. I to oznacza, że po prostu jeżeli chodzi o trening strzelecki, musimy dużo prowadzić zmian. And what's also a little bit new is about who is owner of the rifle, and how do I treat my rifle? So, and also with where is the rifle storage, and also about traveling with rifle. This is a topic in general what in our we try to improve, that everyone is more responsible for their own rifle, and this also means, what does shooting means? High precision. And this means also just work with a really great tool, that you take care of all the screws and everything. Jeżeli chodzi o karabiny, to też pewną nowością było, czy dużym zagadnieniem było to, kto posiada ten karabin, to jest właścicielem, sposób traktowania tej broni, tego, że jest to sprzęt wysoko precyzyjny i w związku z tym wymaga dużej dbałości, stosowania najlepszych możliwych sprzętów, a także właśnie dbanie o to, żeby materiały, z których są wykonane, były w jak najlepszym stanie, w jak najlepszej formie. And so one crazy thing what I saw is MP Cross, the young athletes were shooting with the normal rifle, and so there's a big spread. Maybe we have time afterwards on this discussion to talk about this. To, co widziałem na MP Crossie, to, że młodzi sportowcy strzelali ze zwykłych karabinów i było to dla mnie zaskoczeniem i z pewnością chciałbym to potem jeszcze omówić. Good. So let's jump. So for me, like I said, some kind of requirements for a successful outcome. So this is more about the role from coach and athletes or trainees. So coaches teaching, trainee are learning. This is the basics, and it should act with a good and perfect interaction. I chciałbym przejść do tematu wymogów gwarantujących nam sukces, i oczywiście jest to interakcja trenera z osobą szkoloną, z zawodnikiem. Musi tutaj zachodzić interakcja, w której trener naucza, a szkolona osoba, zawodnik się uczy. Yeah, and this means, so if the trainer is teaching something, this means the athletes or the kids, they should have the attention to observe this topic. Then the next step is to understand what the coach is meaning, and what how it should look like, and then to transfer it into action. Interakcja ze strony szkolonego polega na tym, że musi on skoncentrować się, musi poświęcić uwagę na to, żeby po pierwsze słuchać tego, co szkoleniowiec mówi, co mówi trener, potem, żeby zrozumieć, czego trener oczekuje, co szkolony ma wykonać, a potem zastosować to już w działaniu. And for sure it cannot work every time, but I have often the case that I want to try my girls, for example, and this is happened at every level of age. I will tell them, let's do like this and try to focus on this technique, for example, skiing, and then I cannot. So, and this is not a good condition for a great work. Mam to doświadczenie we wszystkich grupach wiekowych moich podopiecznych i kiedy na przykład próbuję się skoncentrować na jakimś konkretnym obszarze techniki, na przykład jazdy na nartach, zawodniczki często mają tą postawę, nie umiem, nie potrafię, nie wiem. I no nie jest to interakcja, w której możemy dużo osiągnąć. And from the coach's side, it's just the easy thing. Observe what you told them. If they're able to do this, do an assessment
about how easy is this. Maybe you can adapt also then the task, and in the end it's always good to do some evaluation, that the athletes get some feedback, that they know, okay, what can I improve, what are the easiest things. And one important thing on this topic is also, if there is always a good one, or if you train on a good arena, or on a place where you have some good athletes or better athletes, so young can do a great imitation of better ones. So this helps always, and there you can lift the or raise the level easier than just on talking. Zadaniem trenera z kolei jest uważna obserwacja i ocenienie, czy zadanie, które daje swoim zawodniczkom, jest łatwe czy trudne, i także w momencie, kiedy zawodniczki już wykonują to ćwiczenie, to potem informacja zwrotna dla nich, jak im poszło, czy zrobiły to zadanie dobrze, czy zrobiły gorzej, co poprawić. Również ważne jest otoczenie. Jeżeli w jednym miejscu trenują zawodniczki bardziej doświadczone i mniej doświadczone, to oczywiście poprzez obserwację lepszych, bardziej zaawansowanych, młodsze zawodniczki szybciej uczą się nowych rzeczy. So let's jump into the next slide. So this means, so these are the requirements, the competence of the coaches, which is necessary, really helpful. This means, so the first one is the specific biathlon knowledge, that you know what you're talking about. So it's always helpful if you do some shots by your own, that you do some shooting, that you know how the prone or standing position feels like, because then you feel, everything is not so easy how it looks like from the outer view. Oczywiście bardzo ważnym aspektem dla sukcesu zawodników jest kompetencja trenera, czyli specjalistyczna wiedza, umiejętności, które sami pokazujemy. Jeżeli sami wiemy, jak przebiega oddawanie strzału z pozycji półleżącej czy z pozycji stojącej, to oczywiście więcej wiemy o tym, o czym mówimy, czego oczekujemy od zawodników, niż gdyby to była wiedza tylko teoretyczna. And if we talk about teaching skills, this means, so if you have a topic, so how should it look like? So are you teaching the athletes exactly what they have to do? So always, if you have one goal on this session, if you're taking, for example, 10 steps, going step by step by step, so every English, so always with a goal between. Or if you have an open learning with, let's say, so try to manage this and this task, whatever, how you like. This means just if you have some kind of balls and throw the balls into one bucket, so this is open if they throw like this, or if they throw like this, or if whatever. Ważne są umiejętności nauczycielskie, sama metoda nauczania. Jeżeli mamy jakiś temat, musimy mieć już w głowie obraz, co nasi podopieczni mają zrobić dokładnie i jaką drogą chcemy do tego dojść. Musimy więc mieć wyobrażony jakiś cel i kroki, którymi chcemy do niego dojść. Możemy też pewne elementy, które chcemy osiągnąć, jakby drogę do tych pewnych elementów, które chcemy osiągnąć, pozostawić otwartą. Na przykład, jeżeli zadanie polega na wrzuceniu piłeczek do jakiegoś pojemnika, to już technikę wrzucania możemy pozostawić zawodniczkom do wyboru. Więc ważne jest właśnie to, aby jakby doskonalić swoje umiejętności nauczycielskie. And changing the style, I think it's important also that that you support the creativity of. Bardzo ważne jest to, żeby wspierać kreatywność młodych ludzi.
Okay, and then we have social skills. This means, should I just support the good ones, or should I also support and have someone in my group who is a funny guy, a good guy? So take care about the group dynamic. I think this is always important. And last thing, self-competence. How can I act? What is important? I tutaj dwa jeszcze aspekty pozostałe, jeżeli chodzi o aspekt społeczny naszej drużyny, naszego zespołu, czy wspierać tylko tych dobrych, czy jednak dbać o integralność tej grupy, wspierać również tych, którym idzie trochę słabiej, czy także to, czy my sami wiemy, znamy swoje kompetencje i mamy pewność tego, co chcemy osiągnąć. And so if we jump to the other side, to the athletes, so and this is the athletes way. So this is from Swiss ski. So they changed this in the last years. So, but this is how they see this. I hope you can read this. Left side is the popular sports. So this is the main sports. So it's leisure time sports, and on the right side it's the competition sports. Okej, tutaj mamy taki fragment, zdaje się, że ze Swiss-ski, z jakichś materiałów, mam nadzieję, że w miarę czytelnych. Jeżeli chodzi o sportowców, widzimy ten obszar po lewej stronie dotyczący sportów rekreacyjnych, a po prawej stronie sportów wyczynowych. And you see, so this is the way. So here it's written foundation. So this is the basics, going over to talent, elite. So this means on this in the red cycle, so it's more based on doing more sports. It's not always so specific. It's also take care about the group and all it's doing multi-sports and try to develop a good foundation for the kids. It helps to be more or on a higher level later on if you're as an athlete. Okay, jeżeli popatrzymy na ten obszar zaznaczony czerwonym kółkiem, widzimy, że są tutaj podstawy, czyli taki nacisk na to, żeby młodzież była otwarta na różne dyscypliny sportowe, żeby trenowała różne dyscypliny i właśnie rozwijała różne umiejętności sportowe, ponieważ jest to dobry punkt wyjściowy do potem szlifowania już umiejętności na poziomie wyczynowym. Good. And why do I tell you this? Because if you work on, or if we all work on the same foundation and on the same basics, then it's also easier for PBA coaches, for national coaches to continue on a higher level. And so we talked about experience, and so I was really surprised how our athletes, PB athletes or Polish athletes are acting with this breathing, because breathing is an enormous part. We come later on, so but this is not taught great in the beginning. Okej, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie jako trener mam okazję obserwować i jestem zaskoczony tym, że nasze zawodniczki, jakby ten obszar właśnie wsparcia na początku ich przygody ze sportem mają dosyć słaby, więc to dla nich stanowi dużą trudność później, w momencie, kiedy już trenują na poziomie wyczynowym. So good. So this is, so we talked about this, about basics, and therefore it's always good for a coach to know which target group I'm teaching. So and therefore if we talk about, so this we can divide this in 3 different groups. So beginners, advanced and experts, for example. Bardzo ważne dla trenera jest to, żeby wiedział, z jaką grupą docelową pracuje, czy pracuje z początkującymi, czy z zaawansowanymi, czy z ekspertami. And therefore this is really important, and we have then also from the quality side different levels that they because everyone have to gain knowledge. The beginners have in shooting to get used to the rifle, to get used to the feeling, and experts, for example, have to know how can I do the first shot in 10 seconds.
Każdy musi zdobyć jakąś wiedzę, oczywiście w zależności od obszaru, od swojego poziomu zaawansowania, bo początkujący musi się nauczyć w ogóle obsługi karabinku, natomiast ekspert musi się nauczyć, jak oddać pierwszy strzał w ciągu 10 sekund. And therefore, if you're an expert, for example, we can name Simon Eder as an Austrian biathlete. Możemy na przykład spojrzeć tu na przykład Simona Eidl. Yeah, so he set new levels on shooting times, and then we have this time he was adapting, and he be totally an expert, and this did everything he did by his own. So because this was his goal, and he wanna be the fast shooter or the fastest shooter. Jego celem było to, żeby już sam sobie wyznaczał cele, które chce osiągnąć, chciał być jak najszybszym strzelcem i no, sam jakby rozwijał już technikę, jak to zrobić, żeby właśnie osiągnąć tę szybkostrzelność. So and therefore, so we should always work, so especially with younger athletes, that we teach them how to go on, so some kind of proof of concept, and then that they develop if they're getting older, more experienced, and for sure if they are expert or professional athlete, so there's a different kind of shooting. But first we have to focus always in the beginner and in the use on the basics and really focusing on, so just working or just observing what the best are doing and do it the same. We will see this later on a picture of Johannes Tinjesbø, but this is a little bit tricky. So start with basics and then we can vary. Najważniejsze jest to, żeby właśnie od początku uczyć młodych podstaw, ponieważ w momencie, kiedy zdobędą te podstawy, to potem już mogą nawet sami dalej doskonalić, a rolą trenera jest właśnie dawanie tych podstaw i uczenie ich z perspektywą tego, że potem dalej będą te techniki rozwijać sami. I potem jeszcze pokażę przykład ze zdjęciami jednego z zawodników. Good. Are there any questions so far about this? Czy do tej pory są jakieś pytania? Good. Perfect. In the end, it's all clear about this topic. So that's, but I think this is really important that we start with basics, and therefore we go into in my opinion, the core elements of shooting. Bardzo ważne jest właśnie to, żeby rozpoczynać od zupełnych podstaw, a teraz przejść już do podstawowych elementów strzelania. So and we continue with this. So with shooting position, we go first to shooting position. Second will be breathing, aiming, trigger, and follow through. Zaczniemy od pozycji strzeleckiej, później będziemy mówić o oddychaniu, o mierzeniu, o spuście i o wykończeniu ruchu. So Kinga, maybe for you, follow through is just staying on the target after you shot. So. Thank you very much. Yeah, I think I guessed that. Okay, good. To takie krótkie wyjaśnienie, to follow through, właśnie ten ostatni element. Chodzi o to, że zostajemy jeszcze po oddaniu strzału chwilę w tej pozycji strzeleckiej. Good. So, prone position. So, pozycja półleżąca. What is important? So, it's prone position. So, the consistency in approach and setup is really the most important part. Czyli taka spójność w podejściu, w samym podjeździe do tej pozycji i w ułożeniu się jest bardzo ważna. This means when you place your knee on the mat, then you already decide how the body or how the angle of body is to the rifle and to the target. Już samo ułożenie kolana na macie decyduje o tym, pod jakim kątem będzie położone ciało, jak będzie ułożony łokieć, w jaki sposób będziemy mieć też, pod jakim kątem będzie ustawiony karabinek. And if we talk about angle of the body, so this is related to this, angle of the body is responsible to have the stability, to create a great stability for our prone position. This means, okay?
Położenie, kąt, pod jakim położone jest ciało, jest bardzo ważny dla stabilności naszej całej pozycji, właśnie, czy mierzenia w tej pozycji półleżącej. This means if I'm behind the rifle, then it's great for recoil and for the feedback of the shot. Jeżeli jestem za karabinkiem, położony za karabinkiem, to jest to bardzo ważne dla samego momentu odrzutu po strzale, po oddaniu strzału. But if I'm too straight behind the rifle, then it's a little bit not so stable left to right. That's why we have to be more on the side to have a good connection, left elbow, left hand and stock to the shoulder to be more stable from the side. Bardzo ważne jest to, że jeżeli będziemy zbyt prosto leżeli za karabinem, tuż za karabinem, to będzie to miało negatywny wpływ na naszą stabilność. Tutaj właśnie bardzo ważne jest lewe ramię, lewy łokieć, to, żeby właśnie tę stabilność uzyskać, żebyśmy się nie przechylali. And so a leveled head is also really important because if it's like this, in the head or in the ears, there's the sense of balance, and therefore you should always focus that the ears are leveled. And if you go with great shooters, you saw Dorothea Rivera or Furcade, so then they try to work with leveled ears. Bardzo ważne jest właśnie takie pionowe, proste trzymanie głowy, ponieważ w uszach znajduje się błędnik odpowiadający za równowagę. Jeżeli więc przechylamy głowę, no to mamy już pewne zaburzenia tej równowagi, dlatego widzimy tutaj zawodników, którzy starają się właśnie nad tym pracować, aby zawsze tą pozycję wypoziomować jakby głowę, żeby uszy były położone na tej samej wysokości. So, and another important part is here, this chickpeas, how I put my head on the chickpeas, and then therefore also this leveled head is related to this. Widzimy tutaj na pierwszym zdjęciu, bardzo ważnym aspektem jest odpowiednie ułożenie policzka na kolbie, ponieważ to również właśnie wpływa na to, czy mamy tą głowę prawidłowo położoną. And how should it look like if I go into the position? I jak to powinno wyglądać, kiedy już układam się w tej pozycji? If it's like this, it's always from up down. W ten sposób zawsze widzimy od góry w dół. And the shape should be a little bit like this, so because this is more wide than here in front part. Okej, kształt właśnie tak powinien wyglądać, trochę jak ten telefon. For sure, on practice it would be a little bit easier, but it's always important to go from up down and not just side, because then it's possible that you can't the rifle and the stability is not the same. Okej, bardzo ważny jest właśnie ten ruch od góry w dół, nie zaś kładzenie po prostu policzka bokiem, ponieważ wtedy istnieje ryzyko, że karabin nam się przechyli, nam się odchyli. Good, and therefore the height and the position of the head is so important, because in prone we have to work so precise, and we come later on aiming that the rear side and front side, it's always centered, because this is a fundamental of aiming or a great shot. W pozycji strzeleckiej, tej półleżącej, bardzo ważne jest właśnie to układanie się, składanie się do tego strzału. Musimy mieć i przód i tył broni ustawiony idealnie wyśrodkowany, ponieważ to gwarantuje nam dobry strzał. Yeah, and if we talk about this position, then for sure, I have it here, this elbow placement is so important. And this means first knees, and then second is the left elbow if you're a right shooter. So left elbow, and always this left elbow should be
focused or targeted to the target, and therefore also you need to have, let me show this like here, so it's not just pushing here, so you also have to fix this elbow. This is really important. Tutaj wyróżniłem również położenie łokcia jako bardzo ważny element tej pozycji. W zasadzie jest to drugi punkt podporu zaraz po kolanach i jego umieszczenie jest bardzo ważne. Jeżeli jesteśmy praworęczni, to właśnie lewy łokieć, jego położenie jest bardzo istotne i nie chodzi tylko o to, żeby go oprzeć, ale tak jak pokazane było, również lekko przechylony na zewnątrz. This skin otherwise is too so this helps to fix the skin, and therefore putting the arm sling already on the cuff is, in my opinion, the better solution. I tutaj właśnie chodzi o to, żeby ustabilizować skórę na łokciu, żeby wyeliminować wszelkie właśnie utrudnienia w stabilizacji, i także jego zdaniem lepszym rozwiązaniem jest zakładanie tej szelki na rękę, na mankiet. And so I choose this picture. You see, I hope my arrow. I choose this picture of Foucault because you see here this shoulder. You see this, and you see this ankle. So the elbow for sure is not under the rifle. The position of the elbow is depending on the stability. If you go, so if you fall to the right, you have to place the elbow more left. If you fall to the left, then you have to place the elbow more to the right. If you fall to left, no, sorry. Sorry, Kinga, sorry, one more time. So if you fall to the right, you have to place the elbow to the right. If you fall to the left, you have to place the elbow more to the left. Okay, tutaj była kwestia tego obrazka w prawym dolnym rogu, gdzie widzimy położenie łokcia i ważne jest to przesunięcie łokcia względem karabinka. Jeżeli jakby przechylamy się czy odkładamy na lewo, to łokieć powinien być przesunięty na lewo, a jeśli na prawo, to na prawo. Okay, and so like I said, here, this, you see, this is there is some tension on this. You see this also on this ankle from the wrist. So, and therefore why we have this arm sling and this cuff. It's not just supporting, so you also build up a little bit tension, so that round about 20, 22, 23 kilos. I know it's a different feeling. So what does it mean? But there's for sure a lot of pressure that the left hand is getting some. Do you know? Am I right with some? So. You mean the total? No, I mean so there's a lot of pressure from the sling on the left hand, so this is fine. Okay, czyli mamy tą taką szelkę, jak widzimy tutaj na tym dolnym obrazku, która wraz z połączeniem z mankietem sprawia pewne takie, dodaje naprężenie. Tutaj mamy jakby dodatkowe 23 kg obciążenia. Yeah, and therefore putting the butt plate into the shoulder and then turn around the rifle into the position like Foucault is doing here on this picture. Mm-hmm. You see my arrow? Yes, we can see it. Yeah. This is really important to build up, and this is for beginners and also for young athletes really important. This is the most important, how to create the best and stable position, because with the upper body you can increase the stability of the position.
Tutaj widzimy to zdjęcie wskazywane wcześniej strzałką, pokazuje właśnie ten najważniejszy etap, tworzenie stabilności poprzez odpowiednią pracę górną częścią ciała, odpowiednie właśnie ułożenia łokcia i odpowiednie naprężanie, które gwarantuje nam celność strzału. And this means also if you have to work with the shoulder, with the right shoulder to have a pressure, then you know that the setting is not good enough. So and you, yeah. Okay. Jeżeli wiemy, że jakby prawidłowe ułożenie wymaga pracy ramionami, to już wiadomo, że coś jest nieprawidłowo w ułożeniu. And we have one challenge: if the back of the stock is too long, we lose the connection. Mamy też jedno takie wyzwanie, że jeżeli I'm sorry, I'm not sure about the stock. This part at the end here, from here to here. So this okay, from grip kolba. to kolba, yeah. Okay, so w takim razie tracimy jakby to połączenie, jeżeli mamy nieprawidłowy chwyt na kolbie. Yeah, but if we are increasing, this means increasing the tension. But if the hand stop is too much in front, our left shoulder moves forward, and also this is also not perfect. That's why position angle and this kind of triangle. So triangle between hands, elbow, shoulder of both sides, and then the balanced feeling is so important. This kind of I wrote this here, balance this push and pull forces. Aha, okej. Czyli stosowanie tej szelki takiej na nadgarstek i ramię sprawia, że mamy ten odpowiedni kąt. Oczywiście jest to dodatkowe naprężenie, dodatkowe obciążenie, ale zapewnia nam zrównoważenie tych sił ciągnących i pchających i tworzy odpowiedni trójkąt pomiędzy ramieniem, łokciem i ręką. So this left arm with the sling, so this gets a little bit more pulled, and with the right shoulder you generate this push. A więc mamy pewne takie naciągnięcie jakby w tym lewym ramieniu, natomiast w tym prawym mamy lekkie popchnięcie do przodu i te siły się równoważą. And it's important to create this in a balanced way. I ważne jest właśnie stworzenie tych dwóch ruchów, czy zrównoważenie właśnie tych dwóch sił. What does it mean? So in English it's bench press. I think in Polish imadu, yeah? Imadło. Yeah, but still relaxed. Czyli tworzymy takie tak zwane imadło, które mimo wszystko jest dosyć takie rozluźnione, nie jest bardzo napięte. Yeah, okay, good. And so if we watch this Lisa Vitozzi, for example, these are the important parts. Hands. Ważne części, dłonie. Hands, that this hand should be relaxed, but also the position. Even 1 millimeters left, right could influence the whole stability, and also if you can't or if you're not. Tutaj właśnie jeżeli chodzi o pozycję dłoni, nawet 2-3 mm różnice sprawiają, że ma to wpływ na celność strzału, czy nastąpi odchylenie, czy nie. And so elbow we talked about, important, and I wrote it here, maybe this is from 0 to 8 centimeters, and this other elbow on the right side is 2 times, 3 times as much, 20, 25, so, but this is all individual, more individual. Tutaj jeżeli chodzi o położenie łokci, to jest lewy od 0 do 8 cm, prawy nawet 20-30 cm. To jest bardzo indywidualne już samo to rozłożenie. And this means you see this Furcade, for example, shoots higher, so it's more 45 degrees, and Vitozzi 35. So this is the range. What I think it's good. W zależności od zawodniczki, która strzela, to niektóre strzelają wyżej, mierzą wyżej, inne trochę niżej i oczywiście ten kąt jest różny, czyli w jego doświadczeniu 35-45 stopni.
to właściwy kąt. And what is important, the hip, position of hip to create also a good solid position. This is really important. Bardzo ważne, żeby ta pozycja była bardzo stabilna, jest położenie bioder. So that there is no any tension on during the setup. So this is why I wrote this here. Żeby podczas składania się do tego strzału nie było żadnych naprężeń, napięć. So and if we talk position, one really important thing is the natural point of aim. Natural point of aim is really simple. You go into the position like you always do as a routine, and before you put down the head on the chickpeas, try to close the eyes and then watch where you are. Okej, teraz ważny punkt to właśnie naturalny punkt celowania. Chodzi o taką naturalną pozycję, kiedy już się ułożymy we właściwym położeniu, to zamykamy na chwilę oczy i potem patrzymy, gdzie jesteśmy, jakby co widzimy. This is really important, and as beginner they have to repeat this more often. And if they are not on the target, they have to move with the hip and with all the things to find a good setup. But with the hips and the legs, you have to adjust the natural point of aim. And you can do this before the shooting. Okej, jeżeli chodzi właśnie o ten naturalny punkt celowania, no to po otwarciu oczu, jeżeli widzimy, że nie jesteśmy na celu, nie wymierzyliśmy prawidłowo, no to trzeba dostosować tą pozycję właśnie biodrami, ciałem. Or you can also, if you do some shootings, for example, single shots and you lay on the position, you can do it while you're shooting also. This is really important if grouping is shifting sometimes from left to right. So natural point of aim is really important because this tension which you have in the body, this gets released unaware or unconscious. Jeżeli chodzi o ten naturalny punkt celowania, on jest bardzo ważny właśnie, żeby go cały czas ustalać sobie i to można zrobić przed złożeniem strzału lub także w trakcie. Jeżeli celujemy w kolejne cele, to po prostu pomiędzy nimi to jest bardzo ważne, ponieważ w trakcie celowania, w trakcie strzelania w organizmie, w ciele robi się bardzo duże napięcie i to obieranie tego naturalnego punktu celowania pozwala nam to napięcie zwolnić trochę. Okay, so shooting position standing. So what we talked about, natural point of aim, is exactly the same. What is important is the position of the legs. You see this, you can go shorter or longer, so a little bit more than shoulder, but this is individual. More important is the weight, so it's 50-50 or a little bit more, 60 at the front leg and 40 in the back leg. Jeżeli chodzi o pozycję strzelecką stojącą, to tutaj również mamy ten naturalny punkt celowania, ale jeżeli chodzi o ustawienie stóp, to możemy je rozstawić na szerokości ramion lub nieco szerzej. To jest jakby kwestia indywidualna. Natomiast jeśli chodzi o rozłożenie ciężaru ciała, to albo równo na obu stopach lub częściej 60% na przedniej, na bardziej wsuniętej w przód i 40% na drugiej stopie. Yeah. And there on the back, so I did this. So if the leg is more in front, then it's more open, and otherwise it's a little bit more closed position. So, and as beginners, start neutral, same line, so that it's more like here, on the first picture. You can go and change a little bit here. The feet are more important than to be much open or too closed. I think this is important. Początkujący raczej zaczynają właśnie z takiego równoległego ustawienia stóp, nie że jedna bardziej do przodu, druga do tyłu, raczej właśnie one są równolegle i można nieco dostosowywać kąt rozchylenia stóp, ale właśnie ustawione równolegle. And if we talk about feet placement, so then have this picture in mind.
your feet is like your roots from the tree. So this gives you the basics to be really stable. If the legs are not good, so you're not able to hold, to have a good holding. Jeżeli chodzi o pozycję stóp, to ona jest niezwykle ważna w tym strzelaniu. Musimy o niej myśleć tak jak o korzeniach drzewa. Jeżeli stopy są nieprawidłowo ustawione, to nie mamy tej niezbędnej stabilności gwarantującej celność naszych strzałów. There's maybe one interesting thing. So Asha is struggling a little bit. Joanna Jake is struggling a little bit with the standing, but she is doing hyperextension. Hyperextension. She cannot go and have straight legs. So, and this is also, if you have some problems, then consult your physio that you really work. Which is my best possibility to stand stable and calm. Jedna z naszych zawodniczek, Asia, ma na przykład trudność wynikającą z przeprostów, które powodują, że jej noga nie jest zupełnie wyprostowana, więc w takich sytuacjach trzeba współpracować z fizjoterapeutą, żeby dostosować tą najlepszą, znaleźć najlepszą, najbardziej stabilną pozycję. If we talk of pelvis, pelvis is really important. Pelvis is really important, should be straight, not really shifted, straight to the target, and the stability of the pelvis is also, and also this part is important for, because this is the connection between the lower part and the upper part. Jeżeli chodzi o położenie miednicy, jest ono bardzo ważne, ona musi być zwrócona, jakby wycelowana w tarczę i jest to też ważny element łączący górną i dolną partię ciała, więc jej położenie jest niezwykle ważne. And this position of pelvis and hips, so which brings out the hips, if you push the hips forward, gives you a good, oh, I need some, wait a second, I need some, now I'm good. And so this hips is important for this elbow position, because this is really important. You see this on this last picture here, position of elbow. If this is one line, then, and this is the goal, to balance totally the rifle, then you don't have to hold with your own muscles this 4-kilogram rifle. Położenie miednicy ma ogromne znaczenie dla właśnie podparcia łokcia i dla zapewnienia tej prostej linii, którą widzimy na ostatniej ilustracji, ponieważ wtedy mamy jakby najmniej wysiłku wymaga podtrzymanie tego 4-kilogramowego karabinu, a zatem odpowiednie ustawienie miednicy, bioder, tak żeby móc oprzeć łokieć, jest niezwykle istotne. And so I had it here. So this balance position also helps you to be one unit, you and the rifle, that you are one part. Ta zbilansowana, zrównoważona pozycja zapewnia nam takie scalenie się z tym karabinem. Jesteśmy jednością. And there also, if the rifle is in front of you and sideways for you, sometimes being a little bit if you can't a little bit, could help you to stabilize this, but not extreme. Try to be straight and maybe just a tiny bit inside. This is important. And if you, yeah, sorry. Ta wyprostowana pozycja jest jakby najlepsza, ewentualnie możemy pomyśleć o leciutkim tylko odchyleniu się do tyłu, ale właśnie powinniśmy dążyć do tej pozycji jak najbardziej wyprostowanej. Yeah, and if you see these two pictures, both are good shooters, but you see Pfeiffer is much more neutral if you see these shoulders. Jeżeli popatrzymy na te dwie ilustracje, widzimy tu zdjęcia bardzo dobrych strzelców, ale strzelec po lewej stronie, jak widzimy, jest taki ma bardziej wyprostowaną tą pozycję, bardziej zrównoważoną. And you see just in normal shooting, so if the shoulder line is like this, it's not so nice because the rifle is in front of you. There's always a tendency
that you jerk down. I kiedy popatrzymy z kolei na ilustrację po prawej stronie, to widzimy taką zwykłe strzelanie i kiedy karabin znajduje się przed nami, to jest zawsze ryzyko, że szarpnie nam w dół i po prostu ten strzał nie będzie taki, jak oczekiwaliśmy. But therefore, Johannes has the elbow, or this elbow, the lower part of the arms more open. So this angle from body to this is bigger than on Pfeiffer. Dlatego nasz zawodnik po prawej stronie ma większy kąt pomiędzy łokciem a tułowiem w porównaniu z zawodnikiem po lewej stronie. This is żeby how się zrównoważyć. Okay. This is how you can handle this. W ten sposób możemy właśnie rozwiązać tę trudność. One advantage of this position from Johannes is if you're more in front, so you can use the recoil more for stability. This means this recoil is a little bit straight to your head. If you're a little bit more upright and you have this recoil, so it goes out and it needs more time to come back to the target. Pozycja, którą przyjmuje Johannes po prawej stronie, sprawia, że on potrafi lepiej czy bardziej wykorzystać odrzut do zyskiwania stabilności. But as you see, he's shooting with much more pretension in this position. Jak widzimy, w tej pozycji on stosuje jakby większe takie napięcie przed oddaniem strzału. But this helps him to shoot faster. To mu pozwala strzelać szybciej. But I would, if we talk about starting, then I think this position of Pfeiffer is a little bit more basic. So, jeżeli mówimy z kolei o Pfeifferze, to jego pozycja taka bardziej wyprostowana jest właśnie lepsza jako podstawa, jako punkt wyjściowy. So time is running like hell, Martina. So how long do I have? Pytanie do Martyny, jak długo że jeszcze czasu mamy? Your time's up, but I think your presentation is very interesting, so we can... Możemy trenerze jeszcze? So please speak. I go a little bit faster. So yes, okay. So this is what I said before. So teaching the basics, and especially with the young athletes, focus on the external, that you guide them through the process, and then they have to develop the feeling for this. Czyli tak, ponownie wracam do tego, jak należy trenować młodzież, szczególnie właśnie początkujących, że musimy koncentrować się na aspektach zewnętrznych, na technice, na szkoleniu z podstaw, ponieważ z czasem oni rozwiną jakby wyczucie i wtedy będzie można już działać dalej. And if they have developed this internal feeling, how does it feels like, then the match would be important. And therefore, how can we do this, especially on prone? If we can adjust the arm sling every single millimeter. Z czasem, kiedy zawodnicy już rozwiną pewne wyczucie poszczególnych elementów techniki, to potem na przykład przy pozycji półleżącej możemy nawet o każdy milimetr regulować długość szelki na ramieniu. So good. And breathing. Breathing is so important. I mentioned this before. Breathing is the most important part, not just in shooting, in the whole sports, in the whole world. Jeżeli chodzi o oddech, to jest chyba najważniejszy aspekt, tak jak już mówiłem wcześniej, najważniejszy nie tylko w sporcie, ale w ogóle. Oddech jest najważniejszym elementem. Yeah, and most of the time we don't care about the breathing. Just if we go upstairs or somewhere on the mountain, then we feel that we breathe consciously. Otherwise, it's just unconsciously. And so this good breathing affects the body.
Dobry oddech wpływa na nasze ciało i oczywiście większość czasu nasz oddech jest zupełnie przebiega nieświadomie, nie zdajemy sobie sprawy i nie kontrolujemy go, natomiast zauważamy go dopiero, kiedy chodzimy po schodach czy w górach. Wtedy odczuwamy właśnie przyspieszony oddech. Now we can just read this, and this is all is important also for our sports. Okej, czyli w takim razie tutaj przeczytam to, co mamy na prezentacji, że dobry oddech wpływa na nasz organizm, zmniejsza stres i napięcie mięśniowe, pozwala nam uspokoić nerwy, pozwala wyostrzyć naszą koncentrację, minimalizuje negatywne myślenie i zmniejsza zmęczenie i także sprzyja rozwojowi tężyzny fizycznej. Yeah. And types of breathing, huh? You can just breathe from the upper part. Yeah? You Są też różne typy oddechu, na przykład oddech tylko górną częścią klatki piersiowej. Or you can do it more from the lower part. So there are 100% a lot of, I think it's called oddech, huh? Oddech in Poland. Yeah. So there's a lot of also clips, videos, also some yoga styles. So there is 100% lot to think about breathing. Jeżeli chodzi o oddech, jest mnóstwo materiałów też dostępnych w internecie, różnych nagrań wideo, także związanych z jogą, w których możemy poznać różne techniki oddechu, także właśnie te bardziej przeponowe, dolnymi partiami ciała. Z pewnością dużo można się o tym jeszcze dowiedzieć. Good and deep breathing influence our heart rate, especially on shooting. Nasze odpowiednie, głębokie oddychanie wpływa też na nasze tętno, szczególnie podczas strzelania. Therefore, we have this really important section or phase in biathlon. The range approach and the preparation should be combined with a great breathing. Mamy więc bardzo istotny element w biatlonie, to jest zbliżanie się do strzelnicy i przygotowanie do strzału. To jest etap, w którym oddychanie odgrywa szczególną rolę. And therefore we should breathe same, in the same way. And this is what is the big problem in Polish biathlon. W polskim biatlonie mamy właśnie duży problem z tym, żeby oddychać w równym tempie cały czas. And in prone, almost 100% are right. This means in, out, aiming, shot. W pozycji półleżącej to jest wdech, wydech, celowanie, strzał. But on standing, they do totally the opposite. In, aiming, and shot. Natomiast w pozycji stojącej często robią wręcz odwrotnie, czyli wdech, celowanie, strzał i potem wydech. To jest błędem. And what is the big problem? So you breathe in and then you have much more tension. Co tutaj stanowi problem, to to, że w momencie wdechu mamy o wiele więcej napięcia, większe naprężenie. And you can handle this on easy situation if you're relaxed, but if there a lot of expectation, if it's World Championship, it's relay, if you're last person. To oczywiście nie ma dużego wpływu na naszą pracę czy na nasze wyniki, kiedy jesteśmy w normalnej sytuacji, natomiast jeżeli to są mistrzostwa świata, jeżeli to jest sztafeta, jeżeli jesteśmy ostatni, what will happen? You are in the position, you are super. Co się stanie? Jesteśmy w pozycji. 100% of breathing and then one thought, oh, I can win, and then boom, happened this. I co się dzieje? Jesteśmy na pełnym wdechu i potem przypominamy sobie, że nie możemy oddychać i wstrzymujemy go i strzał niestety kończy się pudłem. So jerking is a big risk if you are too slow and if there's one thought too much. I ten odrzut, ten ruch karabinu jest dużym problemem, jeżeli jesteśmy zbyt wolni i jeżeli myślimy zbyt wiele. Good, but so to be honest, Simon Eder is also shooting with a high level of oxygen or high level of or right after
inhalation. Simon również strzela z właśnie takim dużym poziomem tlenu, dużą ilością tlenu, ponieważ tuż po wdechu oddaje strzał. But like you know, he continues and he has his program. Ale jak wiemy, on kontynuuje swój własny program w strzelaniu. And like I said, also this good breathing and also in this approach enables you to have this apnoe phase for aiming. Tak jak już mówiłem o tym wstrzymaniu oddechu, ten moment bezdechu jest bardzo istotnym elementem podczas celowania. Yeah, and therefore this is the normal process between breathing. So this is 100% or almost 100%, and this should be in the end. So before this holding 30%, what does it mean? 30% is just without any tension. It could be different from athlete to athlete, but if there is too much pressure on the lungs, it could influence the whole system. Tutaj ten pierwszy wykres pokazuje nam typowe fazy oddechu i jak widzimy te 30% to jest ten moment wstrzymania oddechu. To może być różne u różnych sportowców, ale zwykle właśnie mniej więcej w tym zakresie. Jeżeli trwa dłużej, to może powodować po prostu zbyt duże napięcie. So for me it's really important that everyone is after inhalation doing some exhalation to calm down and to prepare for this apnoe. Dla mnie bardzo ważne, żeby zawodnik po wzięciu oddechu zrobił jeszcze wydech, który go uspokaja i pozwala mu się przygotować na ten moment bezdechu. And why this apnoe? So this is to minimize the body sway. So otherwise, if there is something moving on our body, the stomach, whatever, so we never can be calm and steady. Ten moment bezdechu jest o tyle istotny, że on minimalizuje wszelkie ruchy ciała. Jeżeli rusza się na przykład nasz brzuch czy nasza przepona, no to jest to już jakiś dodatkowy ruch, który nam zaburza tą naszą stabilność. And adapting, like I hear, adapting the breathing after experience, maybe use 3 times, juniors 2 times, most of the experts have 1 time. It's a little bit related also to the heart rate. Okay, jeżeli chodzi o typowe dostosowanie oddechu do doświadczenia, do stopnia zaawansowania u młodzieży, to zwykle są 3 cykle, u juniorów 2 i u wyczynowców, u ekspertów 1. And I really would continue always with the same program, because you have to do things 10,000, 20,000 times that you have this unconscious. And if we have to think about situation in competition, we are doing mistakes. Ja dlatego zawsze zalecam stosowanie tego samego programu, tego samego układu. Musimy go wykonać 10 000 razy, 20 000 razy, żeby on stał się zupełnie automatyczny i bezwiedny, bo wtedy możemy z niego korzystać właśnie w trakcie sytuacji stresowych na mistrzostwach. Good. So jumping next to aiming. So what is the big challenge on our rifle? So this minimal deviation has a big impact, because 50 meters, it's really a long way for the bullet, and hitting the 8 is not so easy in prone. Jeżeli chodzi o mierzenie, o celowanie, to tutaj minimalne odchylenie będzie miało ogromny wpływ, ponieważ 50 metrów to duża odległość i trudno jest trafić w cel w tej pozycji półleżącej. And therefore is really important chickpeas again and the position. Everything is circled. If we have something like this, or if we don't care, the grouping will be always different. Bardzo ważne jest więc to położenie, oparcie o kolbę. Jeżeli widzimy te różne grupy, jakieś przesunięcia, no to wiemy, że efekt nie będzie właściwy. And if we talk about aiming, this means also focusing on target, or focusing on this front side, because it's not possible that the eye adjusts both in the same way.
Jeżeli chodzi o wyostrzanie się na wzroku na celu, to oczywiście oboje oczu nie dostosuje się tak samo szybko. So, because the front side is more close to you, just 70 centimeters, it's a little bit easier to focus more on the front side and let the target a little blurry. Możemy więc po prostu na tym skupiać wzrok na celowniku, a nie na celu jako takim. Ten cel może być troszeczkę rozmyty. But whatever you do, holding the white in line or aligned all the time from the beginning of pulling the trigger till the end of the trigger, till the follow through, this is the most important part. Bardzo ważne jest to, żeby celownik po prostu był cały czas wyrównany, przód i tył, w trakcie całego momentu oddawania strzału, ciągnięcia za spust i aż po zakończenie, po oddaniu strzału. Powinien cały czas być po prostu wyrównany w jednej linii. And also the size and thickness of this front side influence the whole. If the front side is really thin, it feels more shaky. Jeżeli ten przedni celownik jest zbyt, czy naprawdę gruby, to wtedy jest wrażenie takiego rozmytego, trząsącego się obrazu. To ma wpływ na celność. And here is just a short example. So if this will be optimal, if it's too small, it's difficult to find a good aiming, and if it's too big, it's also difficult to find to have a sharp and short view what's fine or what's good for a hit. Czyli dopasowanie odpowiedniego rozmiaru ma ogromny wpływ. Widzimy, pierwszy rządek pokazuje nam optymalny rozmiar dla strzelca. Jeżeli jest zbyt mały, no to będziemy mieć trudności z precyzją i tak samo będzie w przypadku zbyt dużego celownika. So, and therefore aiming, what does it mean? So, it's always important to go straight to the target. I will. Now it's not working. I think this is also fine because of time. So in prone, this was a great example because he was going straight into the target, turn around one time, and then the shot were shot. So this was perfect. And therefore, not only in standing, also in prone, you need a good holding. And sometimes heart rate can influence your holding. This is what you can see on SCAT. Tutaj mamy przykład celowania, gdzie musimy się skupić od razu na tarczy. Tutaj mamy przykład właśnie oddawania strzału z tej pozycji półleżącej i szybkie dokonanie, oddanie tego strzału no jest pożądane, ponieważ nawet kwestia pulsu, który wyraźnie jest odczuwalny w ręce, będzie wpływał na naszą celność. And especially if we talk about aiming and shot, so the last 0.3 seconds and before and after shots are most important. Therefore, you should reduce, you know this from SCAT, you should reduce the length of this line which is shown in the SCAT. Tutaj widzimy obraz SCAT i jak widzimy, ta błękitna linia powinna być jak najbardziej skrócona. Trzeba ograniczyć jakby ten ruch w tym czasie. Yeah, and you see, this is a good example and this is a bad example. Just simple. This is a good holding. This is controlled, and therefore the last section was just boom, boom, a lot of motion, and then it's always a lucky moment. Then it's more reactive, not really a great shot. Jeżeli popatrzymy na prawą stronę, to mamy tutaj dobry strzał, widzimy, że jest niewiele ruchu, a po lewej stronie widzimy właśnie dużo śladów ruchu i to oznacza, że celność to była
był bardziej szczęśliwy traf. So and then we are straight on trigger. We all talk about this plateau, what you see here. So straight up. So if you, after bolting, if you go to the trigger straight, you should be able to increase, but it's a lot of work. You should increase to this level. Tutaj patrzymy na wykres i widzimy, że musimy dążyć do tego, żeby zwiększyć naszą skuteczność aż do tego poziomu wskazanego tą wypłaszczoną linią. And this is quite simple because the higher you can have this threshold of the finger, the easier will be the releasing of the shot. I'm sorry, I think I got lost, sorry. No problem. It's just this 80% level is so important because if you just have for the trigger a little more, so then it's not so much motion on the rifle. Okej, czyli jeżeli mamy ten obszar 80%, to ściśnięcie spustu w trakcie wydechu, no to zapewnia nam jak największą skuteczność. And the result is simple. If the force is really great, if the finger is really steady and you don't see any motion, here the shot, this pink one, is close to the crossing, and here it's exactly the opposite. So big movement because there's additional force, and then till the shot hits the target, so boom, you get lost. Okay, po prawej stronie widzimy strzał oddany przy bardzo stabilnym palcu, natomiast po lewej stronie widzimy właśnie efekt, kiedy palec nie był stabilny i strzał jest niecelny. Pulling the trigger straight is also really important. Również bardzo ważne jest pociąganie za spust prosto. And in prone, you should be able that at one point, because you can hold in a good way, that the shot is more unconscious, that it happens, you know? Szczególnie w tej pozycji półleżącej bardzo ważne jest to, żeby ten moment pociągania za spust był podświadomy. Yeah, and in standing, it's a little bit more reaction. W pozycji stojącej jest to bardziej reaktywny przebieg. So, and now it's the crazy thing about follow through. What is the big problem? If our eyes see something, it's already done. Jeżeli nasze oczy już coś zobaczą, to musimy mieć świadomość, że to już się zdarzyło. So there's different perception of time. Mamy więc jakby inne postrzeganie czasu. Because they have to happen a lot. So if you think you hit, you have to pull the finger. Jeżeli myślisz o tym, że musisz trafić, no to musisz poruszyć palcem. The mechanic has to work. Huh? Mechanika karabina musi zadziałać. Trigger to fire pin. Potem od spustu do elementu wyrzucającego nasz pocisk. Okay. And then fire pin to bullet. A później już ten element wyrzucający pocisk, aż to uderzy w pocisk. Then the fire is in the bracket, and then the shot has to go to the target. A potem nasz pocisk musi dolecieć do celu, do tarczy. And that's why you have to hold this energy level. Dlatego trzeba zachować ten cały poziom. I mean this attitude and postures, maybe it's the same. Aha, czyli całą tą postawę, położenie, pozycję. Through the whole process. Przez cały ten proces. Yeah, and therefore recall is so important and also give you a great feedback. Dlatego tutaj na tym obrazku widzimy właśnie ten bardzo ważny element odrzutu. Yeah, good. And so there is one more picture where you see everything, this inhalation, exhalation, then the stop breathing. During this exhalation, you should increase this trigger
have this fine aiming to control, and then the releasing of the shot, and with this follows. So this is the process of shooting. Widzimy tutaj wykres, na którym jest są przedstawione poszczególne etapy, czyli względem wdechu i wydechu, moment spuszczenia luzu, wybrania luzu ze spustu i oddania strzału. So there is another presentation of this. This is what we saw before, because there's also this bolting, and here is the time when you do this the trigger, and therefore it's also combined with the aiming. Tutaj widzimy ponownie przedstawione nasze oddechy, potem właśnie wybieranie luzu ze spustu i ostatecznie celowanie. So and what does it mean? So in general, we talked about basic. I think most of the things you already know, but therefore breathing. So what could we do? Some examples for breathing: proper technique. Really try to do some breathing without any shooting. Więc podsumowując, mówimy o powrocie do podstaw, czyli właśnie większość z Państwa już to wszystko wie, ale jeżeli chodzi o oddech, na przykład warto trenować właściwą technikę bez strzelania. And try to focus just on shooting, on breathing with open or also with closed eyes. Musimy po prostu skoncentrować się na oddechu z otwartymi lub zamkniętymi oczami. And therefore you can just use the white paper, and then you can see if you're able to breathe out to the breathing stop always the same. If you have a big difference always in high, low, this could often be related to the breathing. Możemy więc korzystać z, jak się domyślam, jakiejś kartki papieru, która nam pokaże, czy nasz oddech jest stabilny i czy jest cały czas taki sam. And for aiming, so just use different kind of targets. You see this already. So some just circles, triangles, some what you see, or different color if this is possible. Or try to aim in a different way, that you do some kind of holding. Jeżeli chodzi o cele, to musimy starać się używać różnych celów o różnych kształtach, różnych kolorach, też próbować, jaki efekt daje inny sposób chwytania. And so there are some tools on the market where where you have 80% threshold. There is also some really good one where it's related with a beep, and this is really nice to train. So also combined with breathing. Mamy więc na rynku dużo narzędzi, które pozwalają nam poznać ten próg 80%, jak łączyć go z oddychaniem, z tym progiem, z wybieraniem luzu ze spustu, z zamkniętymi oczami. Narzędzia, które właśnie też sygnalizują dźwiękowo. Being aware of this trigger squeeze with closed eyes can help you to really develop a great feeling. Trening wybierania luzu ze spustu z zamkniętymi oczami pozwala nam rozbudować to lepsze wyczucie celowania i oddawania strzału. Because then you are at one point also able to have some kind of unaware triggering, so which helps you to minimize jerking. To pozwala nam rozwinąć to takie podświadome oddawanie strzału i zminimalizować wstrząśnięcia tym karabinem i pudłowanie. And always minimize the movement of the triggers before and afterwards, so that you see from outside no movement of the trigger. Bardzo ważne jest zminimalizowanie ruchów spustu przed i po strzale.
And for follow through, exactly also with closed eyes and do the extension and try to get some feeling when you extend this and analyze the recoil. Jeżeli chodzi o wykończenie ruchu, to właśnie bardzo ważne jest przedłużenie tego czasu do 2-4 sekund z otwartymi lub zamkniętymi oczami i też analizowanie odrzutu. So they did from a study in Finland, and they found out that the cleanness of triggering. So it's really you cannot see this, but the bad example, there is the last way to the target, or the last way during the last 0.2 seconds is too long, and this is really a key factor of a good performance. Tutaj mamy przykład, czy wyniki badań z badania przeprowadzonego w Finlandii i widzimy tutaj może niezbyt wyraźnie przykład, gdzie 0,2 sekundy to trwało i to już jest zbyt długi czas i widzimy już tutaj błąd. And also, so this postural balance, this is related to performance. This means ta równowaga postawy jest bardzo związana z skutecznością strzelecką. Body sway cause aiming fluctuation a bigger, and what is the result? A bigger grouping, weaker performance. Ruchy ciała takie powodują po prostu też poruszanie się celu, który skutkuje gorszą strzelnością. Solution could be balance exercises, not with shooting, but also with shooting for sure. But balance the regular things, what you are doing, and focusing on internal position. How can I minimize the position, and for sure with some dry fire. Rozwiązaniem jest oczywiście trening równowagi, także bez strzelania, oczywiście również ze strzelaniem, szlifowanie, przyjmowania tej właściwej pozycji i strzelanie na sucho. So, and IBU did some exercise catalogs. So, Gerald Sattlecker did a lot of things. So, not all in this book and catalog is great, in my opinion, but there are some good exercises what you can use. Tutaj widzimy fragmenty takiego katalogu ćwiczeń. Nie wszystkie te ćwiczenia, które są tutaj opublikowane w tym katalogu, są moim zdaniem takie świetne, ale niektóre są naprawdę bardzo przydatne. Just for example, staying with shooting with one leg, this is in my opinion not good, or if the difference is too big between front and or left and right leg. If it's the same level, it's fine, but if it's too different, it's in my opinion not really nice. Niezbyt dobre jest, jeżeli mamy zbyt dużą różnicę pomiędzy jedną nogą a drugą lub między przodem a tyłem, to moim zdaniem nie jest dobre. So, and if we talk about shooting, so also wind is always influencing, and especially Dushniki is a windy place. How can we work with this? In the end, jeżeli chodzi o celność, to wiatr zawsze wpływa na nią, a Duszniki to szczególnie wietrzne miejsce. I prefer clicking. Ja wolę klikanie. Yeah. Why? Because then you have always the same picture, but sure, there are different ways. If it's unstable, you can also do some holding, but I think for stability and development, clicking is more important, that you know what's going on. Bardzo ważne jest to, żeby właśnie stosować tę technikę klikania, ponieważ wtedy widzimy lepiej, co się dzieje. Oczywiście wstrzymanie również jest jest wyjściem, natomiast klikanie powoduje, że lepiej widzimy to, w co celujemy. And therefore teaching athletes to focusing or to watching the wind flag is really, really, really important, especially, yeah?
I guess the clicking technique is not very clear, so. Okay, okay, okay. So this means, so in the end, if we have some wind here, huh? If we do zeroing normal in center, and if we have some wind, let's take the second one, this one. Then drugi przykład i wiatr. Then we are not center anymore. This moves out here to the center of the to the Kanchik prone, huh? Low right. Okay. Michael, mogę 2 słowa, bo pani do końca nie rozumie. Ja chciałem tylko wytłumaczyć, że Michael preferuje po prostu na wietrze ten sposób działania, że normalnie zmienia ustawienie śruby tej, czyli klika w lewo albo w prawo, żeby się dostosować do wiatru. A tutaj na tym slajdzie jest pokazane, że można zrobić tak zwane pawie oczko, czyli przestawić lekko celownik w lewo lub w prawo na wiatr, pod wiatr jakby, żeby trafić w tarczę. Więc są 2 jakby takie opcje, jak jest duży wiatr, można strzelać klikając przed strzelaniem, czyli zmieniając, przekręcając tą śrubę, którą się w lewo lub w prawo, albo można właśnie robić w ten sposób, jak tutaj mamy na rysunku, czyli przestawiać celowanie. Okay, dzięki. It's all clear? What does it mean? I guess so. Okay, perfect. And maybe, so if we talk about this, then it would be good if we do some exercises, when we have stable conditions, zero wind, that we play and do this holding what I showed you before, that we do some kind with perfect condition, that we do this kind of holding, that we know, okay, how does it look like to hit a 8 and not a 10? Okej, czyli właśnie jeżeli mamy zerowe sytuacje, gdzie jest zero wiatru, gdzie nie ma wiatru, no to wtedy w miarę łatwo możemy osiągnąć tą większą celność. Jak to jest, żeby osiągnąć, żeby trafić w 8, a nie w 10, czy w 10, a nie w 8. Okay. So this is a picture from Norway's manual. So, and there's just an example of hold. So this is more elite. You see this is standing from elite. This is more junior, and this is use. And then you see how this development goes from time to time. Tutaj widzimy przykłady z Norwegii i widzimy pewien rozwój wśród poszczególnych etapów już zaawansowania zawodników. And therefore we have to build up our routine and do it again, but not just doing. You have to be aware what you are doing. Musimy więc jakby rozbudowywać, tworzyć, rozwijać pewną rutynę, ale musimy ją rozwijać świadomie. Musimy wiedzieć, co robimy. And really one important topic is this hook. This hook is this upper part or this lower part? Bardzo ważnym elementem jest ten hak, górna i dolna część. Yeah, and especially on prone. This hook is not for responsible stability. This is just that you get faster in your position. On nie odpowiada za naszą stabilność, on tylko nam pozwala szybciej się we właściwej pozycji ułożyć. Also in my group, the girls were not able to create a good butt plate. They just put down the hook and create the stability, but this is not a good style. Również w mojej drużynie zawodniczki nie były w stanie szybko odzyskać tej stabilności i używały tego haka do tego, ale nie jest to dobry styl. Oops. And therefore we talked about this triangle and elbow, shoulders, take away for learning, that they know how should a good butt plate pressure look like. And butt plate is a little bit less. It's around about 10 kilos when you're a man. It's for sure it's less if you're a woman. Okay, do you mean that they should remove this sling at first? No. But for training's reason, they can reduce. They can take away this. Yes. I think this would be a good lesson.
Aha, okej, czyli nawet w takich celach szkoleniowych może warto zdjąć tą szelkę i to naprężenie, żeby po prostu zawodniczki lepiej rozwijały to poczucie, co zapewnia im stabilność, jak się najlepiej składać do tej pozycji leżącej. And also, if you work with different kind of stocks, so take care about the grouping and how this stock is shaped. Right now, this is one example, and here normally you should put the finger front, these two fingers, and so this is not really a great shape for stability to have an angled wrist. So this is more based that you can hold this with this. So take care always, how does the stock look like from your athlete? Musimy bardzo zwracać uwagę na to, jak wygląda ten uchwyt u naszego zawodnika konkretnego. To ma bardzo duże znaczenie. Good. And then also analyzing the grouping is important. If you are left, right. Analizowanie tego grupowania jest bardzo ważne, czy mamy układ od lewej do prawej. If you left, right, for example, could be more a problem from the elbow, from the elbow and how you go into the position. Takie położenie może wynikać z jakichś błędów w ułożeniu łokcia. High-low could be influenced by different breathing. Układ od góry do dołu, czy od dołu do góry może wynikać z problemów z oddychaniem. Or if the pressure here is not always the same, if you press a little bit, so if the recoil is stiffer, so then the rifle is not jumping so high. So this is always good to analyze and to find out some improvements. Czyli te grupowania zawsze pozwalają nam przeanalizować, jaki element pozycji jest nieprawidłowy i co można poprawić, jaki ruch można poprawić. So now we are almost finally at the end. So in general, shooting is simple. Why? You just have to go with the front tight into the black, pull the trigger, and that's it. Oh, I'm sorry, I got distracted by the question. Sorry about that. No. No. So I said, shooting is super simple. You just have to go with the front side into the black, pull the trigger, and that's it. Okej, strzelanie jest bardzo proste. Musimy po prostu skoncentrować się na wymierzeniu w ten cel i oddaniu tego strzału. And if you are on the flow, then it's everything is working hand in hand, so it's easy. It feels easy. Jeżeli wykonujemy to płynnie w takim ciągu, to wtedy cały ten proces wydaje się prosty i odczuwa się go jako prosty. And therefore I tried to develop a shooting model with my girls that it's easier to analyze the shooting, because Dlatego rozwinąłem z zawodniczkami taki model, który pozwala nam łatwiej analizować strzelanie. Because it's every time the same. Ponieważ za każdym razem jest taki sam. We have the shooting range approach. Zawsze mamy podejście do strzelnicy. We have to shift from running to make this cut, from running to shooting. Trzeba przejść z biegu do oddania strzału. Breathing, good mental preparation, open the claps. Czyli oddychanie, przygotowanie takie psychiczne, nastawienie do tego oddania strzału. And then finding a good position. Znalezienie właściwego położenia. With all the things what we discussed, this 5, 6, 7, depending on the athlete, and then we continue. Then it's about how I go into the target, how I increase. Przechodzimy do etapu, jak zaczynam, jak podchodzę do tej tarczy. How I have this pistol grip, how I do the control wide. Jak kontroluję to mierzenie do celu.
jak chwytam karabin. How aggressive am I with the breathing? So this is continuous in the end, always, it's always the same. And therefore it's easy to analyze afterwards. Cykl tego procesu jest cały czas taki sam, wszystkie elementy te same, ten oddech, to mierzenie i tak dalej, i dlatego łatwo go analizować. Was my trigger not strong enough at the beginning? Czy na przykład na początku to wybieranie luzu ze spustu nie było odpowiednie? Or was my bolting not great that I was too far away from the target? Może na przykład byłem zbyt daleko od tarczy, od celu. Yeah, and so there are a lot of things what you have to take into account in the whole process, and so there are 1,000 things what also, if we talk about wind before, so there are a lot of things what you have to do, and also what you have to remember, and therefore we want to try a model that we can analyze on a higher level. This is really important, and I could also advise you to do this. Jest wiele elementów, które musimy wziąć pod uwagę, wiele elementów, które się składają na ten skuteczny strzał, dlatego opracowaliśmy ten model, który nam pozwala na taką dokładną analizę. Because the simple things I already explained to you. First, for sure, the approach, you also have to do the approach and also the part. And before shooting this position with all the details, what the athlete should know. And then this same breathing, the whole aiming process, the triggering process, and the follow through, and then it continues again with the breathing, with the aiming, with the trigger, with the follow through, for sure. And then now I was a little bit long, huh? Yeah, mamy więc po prostu jakby wiele elementów, które wymagają analizy, tak? Jest to podejście do celu, położenie się we właściwej pozycji, oddech, mierzenie, oddanie strzału, potem wykończenie jakby tego strzału, czyli wyczekanie i później znowuż wracamy do oddechu i kolejnych etapów. Okay? Good, and that's all. So I think what we had before, this rifle permission, the storage, is a topic for girls who go travel into abroad, that they are responsible for their rifle. I think this is also what is in future important. And bardzo ważnym etapem, aspektem na przyszłość to jest jakby u zawodniczek świadomość, że to one odpowiadają za broń, kiedy, zwłaszcza jeżeli jadą za granicę, że muszą mieć pozwolenie na tą broń, jak ją przechowywać. Okay? And so one more thing, so the time I spent with the polish, so a little bit more than 1 year, I have to repair more than what I repaired through my whole career, so on screws and all the things. So and therefore really it's the precision tool, and we should use the proper tools to adjust our rifle, our most important part. Okej, w ciągu ostatniego nieco ponad roku musiałem dokonać znacznie więcej napraw, czy wszystkich śrub i innych elementów broni, co w całej mojej karierze dotychczasowej, co pokazuje, że właśnie musimy pracować z polskimi zawodniczkami nad zrozumieniem, że to jest wysoko precyzyjny sprzęt i trzeba o niego odpowiednio dbać. Good. Okay, I have two questions here in the chat. So I suppose the clicking technique you already answered, or the coach answered. Adam, yeah. Yes, and there was also a question that perhaps I think it was referring to one of the images, that maybe the strap is too loose, and when you have this grouping right to left, and when you have the up and down grouping, then the strap is too tight. Is that possible? If the sling, yes. If the sling is too tight, it's probably more
left to high right, because so if it's too high, you would move more high right, or you would more move to the right side, but depending also how you build up. So you cannot find a general solution for this. So this is always nie ma jakby jednego ogólnego takiego generalnego rozwiązania, bo wszystko zależy też od naszej budowy ciała. Aha. Yeah, this is also how athletes go into the position. But sure, to lose is not not good, because then the grouping could be bigger with exhaustion, with running or skiing on high level. Jeżeli pasek jest ten zbyt luźny, to wtedy może to powodować takie bardziej rozstrzelone grupowanie, które też może być związane ze zmęczeniem już, właśnie spowodowane biegiem i tak dalej. But also if you're too high and too tight and you move more out, so that you can't more out right, so then it's also not great. So this is finding the balance, and therefore you have to be brave also to try different positions of hand stop and sling. Musimy mieć pewną odwagę w próbowaniu, w testowaniu tych różnych konfiguracji paska na ramię i oparcia się na ręce, ponieważ czasem zbyt wysokie uniesienie, zbyt duże napięcie właśnie też powoduje przesunięcie tego grupowania w niewłaściwą stronę. And therefore, so this is one important, therefore you have to work with the athlete. For sure, if they're really young, it's more difficult, but there you always need this feedback. Okej, dlatego właśnie bardzo ważna jest ścisła współpraca ze sportowcem, z naszym zawodnikiem, szczególnie jeżeli oni są młodsi i cały czas jednak udzielanie im tej informacji zwrotnej, oceny tego, co widać na tych treningach. And I know this is difficult because also my girls are not educated in this way, because they said, okay, yes, I think it's better. But so this is, I think this is really a difficult work, but this is, this takes some time and also some kind of self-responsibility or self-awareness of the athlete. To jest bardzo trudne i szczególnie właśnie z moimi zawodniczkami to widzę, że one jakby nie są nauczone pracować w ten sposób, ale właśnie ta bliska współpraca z zawodnikami przynosi dobre efekty, bo one też widzą potem, że faktycznie to, co powiedziałem, daje im lepsze rezultaty. Good. Okay. Okej, dziękujemy Michael. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś zada pytania, bo bardzo był ciekawy wykład. Thank you very much, Michael. We hope there will be some more questions. The lecture was very interesting. Dobra. Jeżeli nie, to ja tutaj mam dwa pytania, które są na czacie zapisane. No takie ciekawe pytanie, jakie są najczęściej powtarzane błędy w strzelaniu u naszych zawodniczek czy zawodników, które zauważyłeś? Okay, so two questions. Sorry, I probably skipped those. What are some typical mistakes you noticed in our In our athletes? Yeah, in our athletes. Yeah. In our girls. Let me see if I have this here. So I have just so the trigger is sometimes really a problem. So maybe I can, so this is a good example from I have to let me. Czyli co najwięcej problemów trigger, ściąganie spustu. Yeah, trigger is a screen sharing wurde unterbrochen. So this is screen sharing. We can see your screen. You can see my screen. Yes. Okay. I cannot. Yeah, it should work. Now it works. Okay. So now we see trigger of Natalia.
Widzimy jak Natalia. You see how she release after the shot? Widzimy jak zwalnia teraz po strzale, po oddaniu strzału. So short movement before and then Krótki right ruch straight przed length, then she go away with the trigger. So this is i już później go wpuszcza. this is not really nice, or how it should look like. So I to this nie tak powinno wyglądać. trigger is a problem, and also most of the girls are Większość zawodniczek także not great with this breathing. nie ma dobrej techniki oddechu. Okej. Następne pytanie też od słuchaczy. Ile czasu należy poświęcić na trening na sucho, czyli dry shooting, w zależności od wieku zawodnika? How much time should be allocated for dry shooting depending on the age of the athlete? This is a difficult question. Why? Because if you're doing dry fire and you don't like doing dry fire and don't see any reason, so it's just like being in prison. But maybe you can translate. Yeah, jest to dosyć trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ jeżeli nie lubimy tego strzelania, tego treningu na sucho, strzelania na sucho, to takie sprawia wrażenie trochę gdzieś tam zamknięcia w więzieniu. The athlete should understand this need for this, and what could be a good solution, a good learning could be, because shooting, it's not important how old you are. For sure, younger are struggle a bit more, but in general, man or woman, everyone can do a range loop and do some shootings, and everything is same. So, and then you, as a young athlete, you can be exactly as good as a good one. Tutaj jakby to nie jest kwestia wieku, bardziej może właśnie płci, czy kobieta, czy mężczyzna, bo będąc nawet bardzo młodym zawodnikiem, możemy być tak samo dobrzy w strzelaniu jak zaawansowani zawodnicy. And I heard that the French team is doing 20 minutes each day. Słyszałem, że reprezentacja Francji trenuje 20 minut dziennie. What I think what's important, if you're young, you need time. You need time and a lot of exercise to raise the level. And if you have already a good level, then you can work more precise. But at the beginning, you have to do a lot of holding. Czyli jeżeli mówimy o młodych zawodnikach, oni potrzebują bardzo dużo czasu, żeby udoskonalić swoją technikę. Potem to już jak te podstawy mają, to już jest szlifowanie, natomiast na początku bardzo dużo czasu trzeba na to takie wstrzymanie. Okej. Jeszcze jedno pytanie, to już może ostatnie, takie szczegółowe. Według Michaela, jaki jest czas, jaki powinien być czas od momentu wstrzymania oddechu do naciśnięcia na spust, do oddania strzału? Bo tam na tych wykresach było pokazane, że to jest sekunda. Jaki jest według niego zakres taki najbardziej optymalny? Może to nie jest jedna, nie wiem, pół sekundy, ale jaki jest jego powiedzmy na tym? What is okay, Michael, according to you, what is the optimum time when you hold the breath before the trigger, before pulling the trigger? On this screenshot, you showed about 1 second, but what is, according to your experience, the optimum time when you hold your breath? So they're different. So in the end, on standing, it's more continuously, but we need to stop, and then it's aiming at right away, so that it's maybe half a second that you release. So it depends on this. You see this on the screen? Yes. This fine aiming. If you're already on the target, let's go for it. Then it's fine. But you have to have a good trigger. So this picture, what I show you before, this here, this is for training use, that you are using this for doing a long treningów musimy mieć ten dłuższy okres. For doing this few seconds, because if it's too long, then
then your eye gets blurry or the target gets blurry again. So jednak jeżeli przedłużymy ten czas, to wtedy właśnie rozmywa nam się już ta ostrość wzroku. and here it's 1 second. So I think 1 second is long. If you compare with World Cup, then it's really it's for sure way shorter. But if we're talking about use and finding a proper technique, then it depends. If you do precision, it could be 2 seconds. But if it's more than 3. Sorry. Yeah, sorry, because I can't remember what you're saying if you keep going on for too long. Yeah, I know. Sorry. Okej, czyli tutaj podsumowując pokrótce, jeżeli mówimy o sytuacjach takich jak Puchar Świata, no to wtedy nawet ta sekunda może być zbyt długim okresem. Również jeżeli w trakcie treningu będziemy mieć tę fazę bezdechu rozciągającą się na 5-6 sekund, to już może nam się zaczynać rozmywać cel, ale właśnie ta 1 sekunda to jest taki czas, kiedy jest to dosyć komfortowe jeszcze. Okej, dziękuję. No myślę, że bardzo podziękuję jeszcze raz Michałowi. Bardzo ciekawy wykład, bardzo ciekawa prezentacja. Troszkę jak na ten wykład miał mało czasu i potem musiał skracać, już te ostatnie ważne elementy krócej trwały, ale wydaje mi się, że to, że mamy tą prezentację, będziemy mogli ją mieć, to też będzie na pewno duża wartość dla nas. Dziękuję również Pani i tłumaczom wszystkim, którzy po prostu tutaj dzisiaj musieli stanąć na wysokości zadania. To było bardzo trudne, zważywszy na to, że jednak nie jesteście strzelcami, nie jesteście biatlonistami, także naprawdę trudno było Wam te szczegóły, szczególnie jak Michael próbował wyjaśnić takie zawiłości tego strzelania, przetłumaczył. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam na jutro. Okay, so thank you very much, Michael. Your very interesting lecture was definitely timed too short for the incredible amount of very interesting content, and also a word of thanks to all the interpreters who are struggling to do their best while working with this very specific, very specialist vocabulary. So I invite the participants to tomorrow's trainings. We know that everything you presented was really valuable and gave us plenty of food for thought. Thank you. Okay. Michael może się już wyłączyć. Okay, so Michael, you are free to go. Thank you very much. Thank you. Jeszcze raz dziękuję. Hello. Yeah, so just one thing. So if there's any question or if you want to know something, we could also find on beginning of October during MP Notarolki or during Dushniki races some time, maybe 1 hour to talk about the things. If there is any need, I have time. So this is you're welcome to come to me. But it would be just good if I know in front of the MP if someone is interested. Okay? Na początku października w trakcie imprezy MP w Tusznikach jak chętnie odpowiem na wszelkie pytania. Myślę, że godzinę mógłbym znaleźć, natomiast warto by było, żebym wiedział o tym wcześniej, wtedy będę mógł się przygotować. Okej, bardzo dziękujemy. Przepraszam wszystkich za te małe niedogodności i problemy techniczne. Mam nadzieję, że jutro już tego nie będzie, no tym bardziej, że mamy wszystkie wykłady po polsku. Także zapraszam na jutro na godzinę 10. Okay, thank you very much. Apologies once again for any technical inconveniences. Dziękujemy. Thank you, Kinga, for translating and for being patient with my long sentence. You're very welcome. It's my job. I tried to do it best, and I hope I did it as well as possible. 100%. Thank you. Okay. Good. Michael, so if you can give me back the host.
You can, you have to click on my picture, then in the right corner, 3 dots, please click on this and make host. Host erstellen? Ah ja, Host wechseln. Host, ah, ja, okay. yes. Okay. Okay, thank you, because I have to save the video. Okay. Okay, so thank you. You're free to go. Save the video. Okay, nice. Yeah. Yes, exactly. Okay. Dziękujemy raz jeszcze wszystkim. Można się już spokojnie wyłączyć i do zobaczenia jutro. Okay. Bye. Bye bye.